Dek. Kan siko minum jatuah ko. Antah kalau ado ko. Harus hati-hati kat siko. Hah? Ndak lo, dari apo tu ah? Dari Binuang yo. Banta yo caliak. Bisuak baru. Ka sekolah. Bismillah dulu, nak. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Cari tu muko lah aja gitu, cari. Muko sajo. Semangat, semangat. Iyo. Ah, lanjut dah. Lanjut lai. Iyo, Bang. Siko yang ka payah, ya. Beko konstan lah gas itu. Jan diabok-abokan. Yo, kalau diabok-abokan, yo pai dinyo mah. Kemudian, beko baliak mah ka siko baliak, ndak? Ndak. Yo, bekonyo kalau tu rem ciek, jan rem diapon bana. Biasonyo yang jatuah tu kan metik ko, cok nol, kosong remnyo, Bang. Iyo, iyo. Dari ma, Bang? Lai pasal di bawah. Bawah. Kalau konstan itu aman mah. Iyo. Kalau yang pacok tabaliak tu kan dek babuk-babuk tu siko. Ciek ko yo dah. Ko dek apo ko, dek, tu ah. Tu kan yo cok tu mah, tu ah. Tu ah, kan ah, tu ah, tu kan yo dah. Kalau di situ gas aja kancang ya, pek. Jadi itu nyo langsung, kalau model tu kan yo mah. Kan itu tu. Langsung aja ka ateh tu. Iyo, Bang. Nah, lanjut. Kita lanjut. Ah, kama ko? Malai. Apa ko? Wah, lah baraso emang ko, ah. Apa, apa? Ya, lain lah. Aman, aman, aman. Ciek lai jo, ciek lai lah ni. Ciek lai, Bang. Ciek lai dah teh tu lah, yo. Bobok dah. Alah, bobok lo. Bismillahirrahmanirrahim. Jan dibobok lo, nak. Bobok dah. Bobok dah. Jan bobok lo. Iko dah jadi apo tu? Ini nak, dia tak bobok tak tu? Tak bobok, bobok, bobok. Jalannyo, Bang, ndak bisa naiak tu doh. Ayo, lai deh, apo lambek? Ayo, cubo ka apo? Ah, lai. Oh. Cantik tak? Nampak apo? Nampak apo patah? Pa. Ya, dalam kas deh. Dia nampak ya. Nampak lah tu. Nampak kan? Hai, hai. Pa. Iyo, jurang tu. Ah. Jurang. Ha. Buka lah sikit. Walau ni. Ya, besok lai kato dia. Ah, tu iyo tu. Sampai parkir. Ya, Kita turun dari puncak Sigadung, arah jalan Batuah Pasirah sana. Wah, dah talok duo dah. Pa. Oh, Papa. Yo. Itu talok di jalan tu, duo. Ah, talok motor ni. Panjang ni kau jalan ko mah. Di ateh tu ado yang tinggi lai. Tadi ni kayaknya banyak juga yang nanjak, kawan-kawan. Ah. Sampai, sampai ka ateh.